Kenapa setelah ada kehidupan ada kematian? Allah menjawab, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Supaya kalian yang beriman bisa berlomba. Geutanyoe nyang mantong udeb jeuet tacok keusimpulan kiban cara tahadapi keumatian, maka nyang beunar adalah paksakan diri geutanyoe geupeugah lé Allah. Paksakan dirimu. Jangan pernah katakan tidak, jangan pernah katakan tak bisa, jangan pernah katakan tak mampu, jangan ada keluhan, jangan ada permasalahan. Bék mengeluh, bék mengalah, apalagi menyerah. Hana cerita menyerah. Iblih diprang geutanyoe, kafé diprang geutanyoe. Ipeuhabéh péng kafé beurangkaduek habéh, hana masalah. Nyang ka jeuet bék peugah kafé nyoe göt akai. Hana rumoh lom lam Quran, kafé nyan göt. Hana. Tapeugah lé geutanyoe, man kafé-kafé nyan isumbang péng le-le that agoe. Óh watée na banjir di mana-mana, terjadi kerusakan, musibah, cobaan geubri lé Allah Taala dalam donya nyoe, jai-jai that imé péng goe lé kafé, kiban cara kafé nyan hana göt. Kon lôn nyang peugah hana göt, Allah nyang peutrang dalam Al-Quran. Nyang ka jeuet bék tapeubangai-bangai droe. Ya beuet, bék murtad bak taduek, bék meuteubiet dalam Islam teungoh taseumayang. Gura dulu. Gura hi. Masa geutanyoe teungoh tahadap kiblat jeuet keu ureuëng kafé? Masa geutanyoe teungoh taibadat tapujoe Allah, tiba-tiba geutanyoe murtad, membenarkan nyang geularang lé Allah, maka risikonya keluar daripada agama Allah. Allah ka lheueh geupeugah dalam Al-Quran, na katuri kafé geutanyoe lé Allah. Meunyoe hana peugah hana, jak mita ngon meuri, jak tanyong bak ureuëng tuho. Kiban ilée kafé nyan? Soe teuma kafé nyan, ya Allah? Di antara kafé nyang ka neupeugah dalam Al-Quran buet kafé. "Walan tardha 'ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Sampai dengan kapan pun tak akan pernah, tidak akan, neupeugah lé Allah. Kafé-kafé nyang gohlom beriman, tameudoa bak Allah geuneubri hidayah. Sabab jih nyan juga hamba Allah. Tameudoa bak Allah, kon keu jih tameudoa. Ya Allah, tunjukkan mereka dalam hidayah-Mu. Ureuëng murtad, meunyoe meudoa keu kafé, hanjeuet hareuem. Tameudoa Nabi, "Ya Allah, kafé nyoe beupulan, Nabi, kafé nyoe beupulen, beuampôn desya jih." Bék. Tetapi awaknyan geuyue ajak untuk tamong dalam Islam. Artinya, doa dengan dakwah, ajak mereka dalam iman. Meunyoe Allah Taala geukeuheundaki, pasti awaknyan idéh. Peugah bak ureuëng munafék, bék brok that akai. Kiban ilée ureuëng munafék? Watée gét-gét, meurumpok ngon ureuëng gét-gét, meurumpok ngon ureuëng brok-brok. Kafé nyan imusyawarah ngon ureuëng munafék. Awak munaféklah yang bekerja dari dalam untuk menghancurkan Islam. Maka, apa saja kegiatan yang dapat merusakkan tatanan agama Allah, itu namanya kemunafikan. Kafé bubé 2 jam nyan keu ureuëng tuha. Bubé 2 jam seureukab dua muka, u laôt dipeurab, u darat dicok laba. Awak munafék bubé 2 jam. Nyoe uroe nyoe kon seureukab dua muka. Kiban cit seureukab 18 muka payah tapeugah. Bubé 2 jam seureukab 18 muka. U laôt dihareukat, i darat ijok laba. Nyang jeulaih awaknyan imita hak droe. Kafé neupeugah lé Allah dalam Al-Quran, kategori kafé nyang seulanjutnya. Walladzina kafaru yunfiquna amwalahum liyusuddu an sabilillah. Alladzina kafaru yunfiqu amwalahum. Nyang nan kafé beurangkapat jeuet iduek, beurangkaban jeuet warna dih, beurangkaban jeuet hi dih. Nyang nan kafé diilah daya uroe malam, Cara na ipike sabe ramé-ramé deh. Imita péng uroe malam. Hôi mé péng lé imita. Nyoe Allah nyang peugah. Yunfiqu amwalahum yusaddu an sabilillah. Mereka menginfakkan hartanya untuk menghancurkan agama Allah. Imita péng uroe malam, ipeusapat ramé-ramé, ijok keupada saboh teumpat, watée ka jipeujaroe bak sidroe-droe ureuëng, dibisikkan oleh mereka pada orang yang bekerja sama, hancurkan Islam dari dalam. Nyoe buet kafé. Kiban tapeugah geutanyoe göt. Hana ceurita kafé nyan göt. Ibantu geutanyoe, ineuk poh geutanyoe. Ibantu tanyoe, ineuk peuhanco geutanyoe. Nyang harkat, nyang tujuan awaknyan diharkat nyan untuk ngat gadôh Islam geutanyoe. Maka sigohlom reuloh, sigohlom anco, nyoe malam nyoe ka tabuktikan kita bisa. Ngon tameuripée-ripée péng, idroeneuh mak neukeubah breueh. Neukeubah breueh bék le mak. Dua aré mantong ataupun siaré jeuet. Breueh siaré péng 10 ribée. Singoh jak cok lé aneuëk droe nyang aneuëk muda. Ketua pemuda akan itreun rata jurông. Ipakat ngon dimusyawarah ngon pemuda dusun. Keuchik neutulông bi idin siat. Nyoe PR lôn malam nyoe keu aneuëk droe. Demi aneuëk yatim nyoe, demi keuneubah Rasulillah. Peutimang aneuëk meutuwah nyoe. Neujok péng 10 ribée. Pribadi neuh, breueh siaré saboh rumoh, péng 10 ribée. Meunan cit lé geutanyoe nyang muda-muda, dari malam nyoe takeurija, dari malam nyoe tahareukat, ka han le adoe meutuwah, 10 ribée sapo mantong. Ramé-ramé geutanyoe, insya Allah, bak buleuen Syakban kira-kira 28 Syakban ka ramé meugah. Tajok breueh meusaboh sak sapo, ija krong kana malam nyoe. Teukeujot lôn, meurumpok péng 11 juta, acara mendadak, geubi mak. Dan lôn yakin meunyo aneuëk droeneuh item, nyang peunteng lillahi ta'ala. Ramé ureuëng kaya inoe bak geutanyoe adoe, ramé kon han geujok, beureukat hana geuteupat jok. Cukup banyak hari ini orang yang baik. Buktinya lôn uroe nyoe lôn kalon. Sidroe-droe geuteubiet ureuëng uroe nyoe nyang cinta terhadap kebajikan, nyang cinta terhadap agama. Karena cinta terhadap agama itu pemberian Allah kepada hamba yang paling sempurna. Dan ata nyan hana geubi mandum ureuëng lé Allah. Keu soe geujok cinta nyoe lé Allah? Cinta keu agama keu soe geubi? Keupada ureuëng-ureuëng nyang geupiléh lé Allah. Teutapi meunyoe ureuëng hana geusayang lé Allah, lagée cuntoh sayang Allah keu hamba geubi hareuta, keu ureuëng Islam pih na geujok, keu ureuëng kafé pih na geubri. Geubi peunan keumudahan udeb, keu ureuëng Islam pih na, keu ureuëng kafé pih dum. Nyang hana geujok keu awaknyan peue? Nyang geujok meukleh-meukleh. Sayang terhadap agama Allah. Artinya, melalui itu perbuatan, geutanyoe akan mendapatkan kasih sayang.